kita kalau sudah 4 hari teman kita sakit, kita mengesuknya. Ini teman kita Gesu, siapa nama Gesu? Gesu Ramadan. Alam-alam sakit. Allah Januari dengan sekarang itu kita Gesu. Nah, kamu nanti setelah sampai di luar, kamu berbaris berdua seperti kemarin. Dah jelas? Dah. Dengarkan dulu. Sudah. Dengarkan dulu, jangan yang berkomentar. Kalau awak umbaran bisa didengar apa dulu? Bisa. Kamu sampai di luar nanti berbaris berdua berjalan baik-baik. Ini mengantisipasi kalau wak berlari-lari, berkaja-kaja, nah itu akan memudahkan sekali kita mendapatkan kecelakaan. Jadi ini supaya kita tertib, supaya kita terhindar dari kecelakaan. Makanya berjalan lebih tertib. Nah jadi kita lihat teman kita Gesu Ramadan, karena dalam ini sudah 5 hari dia sakit, makanya kita jenguk. Nah, jadi yang laki-laki dulu di muka, kemudian baru di belakang di anak-anak. Dan kamu keluar sebaris ini dulu. Iya. Dah, kemudian yang perempuan dari sini. Mulai berjalan. Ini kita berangkat dari sekolah melihat temannya yang sakit, membesuk teman yang sakit. Menyilau anak sakit boleh 5 hari. Jadi kebiasaan dibesuk. Yang baik. Jalan selelok. Uyok tuh parah sih, boy. Oh, ini sih bakal. Ini suka seteka. Tapi, tuh kuannya enggak. Dah.
Putar. Dah. Dah sudah sampai, kita sudah sampai di rumahnya Gestu. Nah, ini dia yang kita jenguk ini dia. Ini dia kelas 2 Gestu Ramadan. Dan orang tuanya. Masuk dengan baik. Masuk. Laki-laki, Ciko. Ayo. Atur sekalian. Dah, sana. Halo, naik. Dah, sini lagi. Nah, perempuan sini. Terus. Nah, tuh. Laki-laki buat dua. Sikol buat. Oh situ dapat. Yo. Lah. Cuci. Lah. Nah, ada muka ya. Bagus tuh. Antara suges tu batua tu alai salemo sebelum sakit si guys tu apa nama makan ini membuatnya batua. Orang kadang di musola kan kadang makan mie gelas lah bagai. Mie gelas tu kan namu anak-anak upaya lah kan. Jadi kan dari kemarin kan sudah Bapak tegur kan. Kalau kita terlalu panas, terlalu haus, buat minum minuman yang tadi itu berbahaya. Lebih baik kita makan kuah kerupuk.
kerupuk, kemudian airnya air dingin. Daripada kamu makan minuman yang berperisa kemarin. Jadi kan faktornya kan masih yang kepatang itu bro. Kepatang anak lama dari itu loh. Nah jadi guys tuh besok kalau terlalu panen, nah wah, hari panen panas terik kan. Jadi tidak usah minum minuman yang berperisa tinggi itu. Itu minuman yang berperisa tinggi itu. Kadar gulanya tinggi, kadar apunya tinggi. Jadi kemarin lah lawak bahas yo, pakai tu itu pai sih guys nak. Baik. Pai guys tu ya. Apalagi hari sedang panen garang. Iya. Awak nyawa kecau ko minun kawian ko. Iya. Tapi awak bali nan tadi. Itu bisa. Karyang apa tu dia? Karyang paria, karyang kerongkongan awak. Iya. Itu yang membuat awak batuk. Yang itu. Iya. Kini kan masih bisa awak bali minuman kemasan minuman mineral. Minuman mineral kemasan. Iya. Lebih baik itu. Cuman itu tuh warnanya enggak lo tuh do. Lebih elok minum air yang dimasak. Air masak dingin lebih elok Iya. diminum daripada air kemasan. Tapi kalau enggak ada warnanya dibanding nan minuman kemasan yang berperisa tinggi, elok yang itu tadi. Kemasan yang tidak berperisa. Awak terlalu angin tu ndak boleh langsung minum dah. Kan awak minum air kan awak angin mana? Awak kumui dulu. 2 kali jadi. Tu nang ketiga kalinya awak minum lagi. Itu bukan tindakan mubazir tu. Hal yang seperti yang sementara nak nampak tunjukan ke kalian tu bukan tindakan mubazir. Tapi awak indak boleh ada minum langsung waktu tua terlalu awi, terlalu angin. Awak basahan dulu kerangkuangan awak. Cuman di orang-orang olahragawan, orang main bola, orang itu, nyu ndak langsung minum doh. Nyu kumui dulu. Minum. Baru paniko kaliannya awak minum. Lele kalian doh. Ko pelajaran nan berikut yang lo lai awak angin lo hari gue. Awak minum minuman kemasan air mineral. Tapi langsung minum awak badan awak masih angin kok. Iya. Cuman jo awak membakar batu. Batu dibakar, sudah itu Iya. dia iya. Sudah itunya pecah tuh. Kau itu jo awak nama nang kare pada batu. Pare batu. Jadi wakat tu dalam keadaan angin sangat, awak sedahaga-dahaganya, awi awak alang kepalang sangat awi mana. Pak minum air langsung sekali. Itu juga membahayakan. Apalagi minuman berperisa tinggi berkemasan tadi. Jadi itu awak harus antisipasi untuk menjaga kesehatan awak. Lele guys tu. Jadi perisa tinggi itu nama membuatnya batuk tu. Kerongkongan karyang. Makanya ini ambil air angin nguling kuku minuman. Ambil bilonya batuk minuman air ngilu kuku. Jadi itu membantu juga tu. Jadi air suam-suam kuku. Tahu kalian air suam-suam kuku? Kalau awak serak-serak minum air angin suam-suam kuku. Biasakan minum air yang suam-suam kuku. Itu bisa untuk obat batuk itu. Agak batuk-batuk, minum air suam-suam kuku. Dulu pernah sekali dari perjalanan ambo dari Siko baik ke PCC dari Padang sampai ke Menjalang Petiburi di Painan, sopir travel mau batuk-batuk. Dicari UB sepanjang jalan tak ada.
Tapi ambo waktu itu ada membawa air dalam simuno. Air termos simuno. Isinya kan 2 gade lah biar ya. Iya. Di awak minuman ditutupnya tuh. Nah sepanjang jalan mencari baik batu daro doh. Bagi cewek ke sopir itu, Ciboy ko dulu minuman air putih angin ko. Tidak langsung diminum doh, tentu didiamkan dulu. Agak suam-suam kukunya langsung diminum. Minumnya 1 tik itu saja. Dari Painan sampai ke apa? Oh, ke Balai Selasa, Ayah Haji. Sudah itu sampai ke Indropuro. Tidak ada batu-batu lagi. Padahal jauhnya itu dari Painan. Dari Painan sampai ke Indropuro. Sementara dari Padang sampai ke Painannya batu-batu i. Untung le batu-batu ketik, batu-batu anu saja le bisa hanya membawa oto. Tapi waktu itu lari oto kami ndak capek doh. Sebenarnya waktu awak mungkin lambek-lambek sebenarnya Pak atau penumpang yang ada di hotel tu ambonya. Ambo agak batuk-batuk. Dari Painan ke sini tak kena rembo. Magianya jo ayah ngek suam-suam kuku tadi. Tengoknya dari Painan sampai ke apa tadi? Kai Balai Selasa, Kai Haji sampai ke Indopuro, ndak ada batuk-batuk kali. Kan alhamdulillah. Jadi kalau ada agak serak-serak atau kawian jangan minum air kemasan. Aku lah nangka 2 kok. Pabatang lah dari itu loh. Jadi itu je punya. Tu celai yang berkrispy-krispy. Bisa juga merusak ginjal awak. Ginjal anak-anak aku terutama sekali. Ginjal ketek alu ya. Lah, jadi mudah-mudahan dengan kedatangan kami wana sadonyo mudah-mudahan gestu sehari 2 gue bisa ke sekolah. Ya gestu. Nah, jadi beko minum air angin suam-suam kuku. Bilonya agak terasa batuk, minuman air suam-suam kuku. Atau umpamanya ada di sekitar daun mint. Daun mint. Randam kayak tadi tu. Ayo, saat dingin air minumlah tu air daun mint tu. Jadi ndak ada kalau dingin ndak ada pakai daun apa tadi daun mint tadi. Daun mint tu apa di siko basonya? Kalau di kami bagian kate kepada sikit kayaknya namanya siangi. Ayo kalau di kami di Pandai Sikit namanya siami. Itu siami itu. Ada bahasa Indonesianya daun mint tu. Daun mint tu. Kalau bahasa tenarnya namanya mentol. Jadi kalau awak batuk-batuk, tolong dengar. Duduk elok. Kalau kalian batuk-batuk, segeralah cari daun mint tadi. Ambil air termos kan angin tu kan. Jalan langsung diminum. Masukkan daun mint tadi tu gak satu pucuk dari daun yang ketiga kate. Dipatah masuk ke dalam galih air angin tadi. Saat dingin air sudah boleh diminum. Ndak nantian som-som suku guna dong. 2 pucuk ndak je wak ado. Ayo tembancaknya. 1 pucuk, 2 pucuk. Jadi itu efektif untuk puan batuk. Ya dia ambo. Waktu tu hari musim-musim kabut dulu tahu musim-musim kabut. Kabut pembakaran lahan. Kabut Gunung Malatui. Ambo cari itu ke sawah. Diam. Cari itu ke sawah agak ganggaman. Itu batu mis tu. Manumisnya tak boleh pakai banyak-banyak minyak tu. Hanya sekedar saja. Setengah sendok makan.
untuk penumis bawang merah, bawang putih ya, itu saja. Tambah sedikit cabai. Jadi kalau ndak anu mana ndak anu deh. Jadi itu di kami. Jadi kalau ala do hari gak musim-musim kabui, tu kami apa tu? Kami ambil itu. Rasanya kini keluarga kami lah sukunya itu kalau hari lah kabui. Itu boleh kabui pembakaran, kabui apa. Lah, jadi jalan kalian do. Jadi kalau hari panen yang terlalu sangat gara, baitulah dia orang tua dari si gestu. Tolongnya beko agia saja ayahnya suam-suam kuku satioknya agak merasa batu. Kan tadi kalau berkecian tu. Ayah suam-suam kuku tu efektif. Tapi lu nado pembuktiannya lalu coba bisa meredakan setidak-tidaknya. Kemudian apa? Daun mint rendam juga bisa untuk menahan untuk maupun batuk-batuk. Kalau ambo nang ngecek gini tentu posisi ambo ndak memungkinkan, ambo bukan seorang yang ahli di bidang itu atau bukan seorang dokter, tapi menurut pengalaman yang pernah dicoba. Jadi ayang ngek suam-suam kuku, daun mint bisa mengefektifkan lajunya batuk-batuk yang awak derita. Jadi iko saketek pembawaan dari kami untuk si gestu untuk berobat, tolong diterima. Kalian apa lah gua? Kalian apa? Dari Jiko. Dari Jiko. Bisa? Siapa? Dah. Anjay. Asik. Jangan kapak rujak. Bos lah. Iko dari kawan-kawan si itu sedikit untuk biaya. Atau kalau untuk biaya berobat mohon diterimakan karena iko merupakan suatu kebiasaan dan tradisi juga di sekolah kita SD 17 Sigalang. Kalau ada yang sakit sampai hari itu di besok seperti yang sekarang nih, kemarin sudah ada juga, ini sudah yang kedua di semester 1 ini. Jadi kalau sakit tolong di kician banyak, kalau banyak tolong dipabunut juga di enggak perlu si itu. Jadi itulah mudah-mudahan si itu ayo capek senang dan hari 2 hari itu bisa sekolah. Iya gitu. Videonya kamera. Panio nanti udah buat, mau kita tapi mau panio ada nyo kan. Iya. Itu benar ya. Kalau tuh ikannya maju, nggak ajang. Kayak maju tiba-tiba tadi. Nah jadi pesan apa nan hari kini kok kawa? Kalau hari terlalu panih bana, jangan minum air mineral tadi. Kalaupun kalian agak terpasu untuk minum awis, minum saja air mineral yang tidak berperisa. Ya le? Minum air kemasan yang tidak berperisa, yang ambar. Ada jelas? Kemudian kalau agak mulai batuk-batuk, minum air hangat kuku atau suam-suam kuku. Kalau waduh di daerah waktu daun mint, maka cari daun mint. Kemudian direndam di air panas tadi. Boleh 1 pucuk, 2 pucuk, 3 pucuk, dan sebagainya. Nah, sebagai pembuktiannya mungkin belum ada, tapi menurut pengalaman saya itu efektif untuk membatasi batuk.
Oh, kita gini kok. Itu ubiknya karena awak nggak berbicara Anu nampak. dengan posisi dan konteks yang pas. Karena mau bukan seorang awak cuman sebagai seorang guru. Kalau dokter tuh lain hal. Nah, mungkin ada riset dia daun minggu bisa. Cuman aku cuma pokok untuk pengalaman sudah mengatakan sudah ada mau coba. Jadi demikian sajalah kedatangan kami, mudah-mudahan si Gestu hari itu bisa di sekolah. Jadi segitu dulu dari kami karena ada kami minta izin kalau balik ke tempat kalau anak pulang kalau sekolah jadi mohon HP yang punya untuk orang tua si Gestu mudah-mudahan si Gestu sampai senang. Iya, iya Gestu jadi. Ya Gestu minum yang putih nanti ya. Nah, sebelum kita pergi ke tempat kita masing-masing, terakhir kita bersalaman dengan teman kita Gestu dengan tertib, ada jelas dengan tertib dimulai dari anak perempuan. Duduk Gestu. Duduk Gestu. Lah. Bersalaman dari sana mulai. Tunggu dulu. Kalau lah sudah apa ke belakang. Yang sudah apa ke belakang. Sudah ke belakang. Ada jelas? Nah. Ya, mulai bersalaman. Tuh. Ya, berdiri. Lanjut. Tuh. Tuh. Lanjut. Siapkan anak perempuan dulu. Dah. Dah talinte orang tua si apa? Ya tarilah. Tuh. Ayo ala bagus supu-supu saya dah. Jadi ini salah satu obat dari luar. Jadi ini obat dari luar datang kawan. Marah suasana nanti. Jadi itu